teˇ cehˇ, meuꞈ keu shawˉ lawˉ hk'oˆ teˇ cehˇ, caˬ tiꞈ na tiꞈ kaꞈ teˇ cehˇ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htawˇ teˇ cehˇ, awˬ ceuˬ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha yuˬ ceh taˍ ve, oˇ, nyi sha leh daꞈ jaˇ. Ngaˬ pu leh ngaˬ piˇ teˇ cehˇ, ngaˬ pa ngaˬ e k'oˆ teˇ cehˇ, nawˬ leh ngaˬ nyi g'aˇ htawˇ kaꞈ miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ lo teˇ cehˇ teˇ tuˬ po G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve lawˬ, oˇ, ha lehˬ jaˇ te yoˬ. Ngaˬ ve nyi kuiˬ e-oˬ, ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma e-oˬ, ngaˬ ve yanˇ daꞈ g'a daꞈ chaw e-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ, ngaˬ haꞈ ve haꞈ chaw e-oˬ, ngaˬ ve a shaꞈ aꞈ kehˉ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laꞈ k'awꞈ toˇ leh, nawˬ htaꞈ heuˆ daꞈ taˍ-oˬ. G'uiˬsha yuˬ hpaˆ ve maˇ heˆ k'o, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, chi teˇ co-e nawˬ leh ngaˬ maˇ hpaˇ daꞈ-oˬ. Ngaˬ pu leh ngaˬ piˇ teˇ cehˇ, ngaˬ pa ngaˬ e k'oˆ teˇ cehˇ, nawˬ leh ngaˬ nyi g'aˇ htawˇ kaꞈ miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ lo teˇ cehˇ teˇ tuˬ po G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve lawˬ, oˇ, ha lehˬ jaˇ te yoˬ. Ngaˬ ve nyi kuiˬ e-oˬ, ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma e-oˬ, ngaˬ ve yanˇ daꞈ g'a daꞈ chaw e-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ, ngaˬ haꞈ ve haꞈ chaw e-oˬ, ngaˬ ve a shaꞈ aꞈ kehˉ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laꞈ k'awꞈ toˇ leh, nawˬ htaꞈ heuˆ daꞈ taˍ-oˬ. G'uiˬsha yuˬ hpaˆ ve maˇ heˆ k'o, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, chi teˇ co-e nawˬ leh ngaˬ maˇ hpaˇ daꞈ-oˬ. Ponˬ taˍ ve ngaˬ nyi g'aˇ ve awˬ lawn piˇ-e htaꞈ k'awꞈ g'a k'oˆ leh, yaꞈ k'ai ve maˇ te gaˇ. Ngaˬ nyi g'aˇ yehˬ k'a g'uˇ suhˍ po dawˇ sha tuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh, co caˇ taˍ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ, ngaˬ haꞈ ve haꞈ chaw e-oˬ, ngaˬ ve a shaꞈ aꞈ kehˉ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laꞈ k'awꞈ toˇ leh, nawˬ htaꞈ heuˆ daꞈ taˍ-oˬ. G'uiˬsha yuˬ hpaˆ ve maˇ heˆ k'o, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, chi teˇ co-e nawˬ leh ngaˬ maˇ hpaˇ daꞈ-oˬ. Chi teˇ co-e nawˬ leh ngaˬ maˇ hpaˇ daꞈ-oˬ.